Helen, no nii, no nii, sina ja sinu kaunid jalad on saanud edasi poolfinaali, lubasid, et näitad neid suisa trikoos. Ütle mulle, kas naine ennast ilma paljastamata kaugemale ei jõuagi? Kindlasti jõuab, ehkki ma laul sai edasi, mitte ainult mu jalad. Jalad ei laulnudki? Jalad ei laulnud. Selge, aga sa ütlesid, et sa kirjutasid selle aastal kaks lugu ja ainult üks neist pääses edasi. Kas tegelikult on niimoodi, et sinu lemmik jäi välja ja edasi sai see teine lemmik? Edasi ei saa valida ju, sest et kõik laulud on omamoodi armsad ja ma ei saa eelistada ei ühtega teist, sest teine laul oli teiste autoritega ja see laul oli hoopis nende uute nii-öelda uue tiimiga. Et kindlasti mul ei ole nagu, teisel laulul järelikult oma tee tulebki nii võtta. Kas annad selle looga välja äkki? Jaa, ma annan selle kindlasti välja, aga ma praegu veel nüüd peab mõtlema, et millal on see õige hetk, sest et ma nüüd homme ei saa seda välja anda. No pärast seda, kui Eurovisionile ära käid, siis oleks hea aeg, ma arvan. Jaa, ma arvan küll, et pärast seda oleks super. Aga räägi meile, meediat ikka alati huvitavad sellised isiklikud teemad, et me teame sinu nii-öelda laulekarjäärist päris palju nagu pikemas perspektiivis, me teame seda, et sul on kolm kaunist poega, kõike muud sellised asju, aga mida me veel sinu kohta ei tea, millest võiks homme teha kõige kõvema kaane uudise? No, neid asju on kindlasti palju, mida te ei tea mu kohta. Et niimoodi kohe ühte välja tuua, millest kaane uudist teha, siis... No, on raske valida nagu nende seast. Sa tõesti, sa pead küsima natuke konkreetselt ja täpsemalt. No, ma ei tea, no mis meil on siis? No, beebiuudised, koerauudised, abiellumine, korteri ostmine, no kõik sellised ainult kõige kuumevad teemad. Kui palju sa raha saad? No, tead küll. Need on kõik väga head küsimused, aga neile nagu ei ole vastust. Mida enne mult just küsiti, et mida keegi ei tea, on see, et ma arvan, et ma arutan ise endaga hästi palju asju läbi nagu kõva häälega, ehk siis ma räägin ise endaga, mida siis mõtlesin tihti nüüd praegu seal maski trendi ajal, siis mõtlesin, et on juba hea, kui ongi, et ma kogu aeg saan arutada oma ette asju, sest keegi näe, et ma seal midagi taga arutan. Et see on võibolla sõike asi, mida võibolla palju te teab. Sulle meeldib enda kõrge. Selline nunnu asja, ma arutan kõige targemaga asjad läbi. Mõistlik. Ja kas siis, kui laulusõnu kirjutasid, siis vaidlesid ka endaga, et kuule ei, nii ka ei ole, teeme ikka nii ja teeme ikka naa. Laulusõnadega ma õnneks ei pidanud üldse vaidlema, sest need tulid hästi lihtsalt, need tulid 30 minutiga mul umbes. Ja sest, et mul andis Karl Killing andis mulle väga hea sellise teema mulle ette, et kui ma küsisin ta käest, et mind saadeti koju laulu sõnu mõtlema, siis ma küsin taga, et noh, sama, mis sa arvad, millest sa võiks rääkida? Ja siis ta ütles väga ilusasti, et see on täpselt see, et sa hommiku kell 5 tuled kuskilt peolt, udune tee on, see kirme on maas, päik hakkab tõusma selline ja see pilt maalis mulle juba silme ette nii hea visiooni, et sealt tulid need sõnad nagu lihtsalt, ime lihtsalt ja Merili Käsper aitas siis mul natukene seal sättida mingisuguseid asju ja saime selle paika ja me ei muutnud seal praktiselt mitte midagi rohkem. See lugu räägib peojärgsest hommikust. See ei pea olema just peojärgne, aga see lihtsalt point on nagu see, et hommiku kell 5 sa kuskilt tuled ja see on udune tee ja sa mõtled sellele õhtule järgi, mis siis oli, kus sa kohtasid erinevaid inimesi, neid sündmusi. Et see ei pea just peojärgne olema, see võib olla üks kõik mingisugune teine, aga see on hommiku kell 5. See oleks nagu mõte. Hommikul 5 lähed Balti jaama esimest trolli ootama. Ma nägin, sa olid juba peaaegu seal peatuses. No kes kuidas sa on ju? Iga üks tõlgendab selle enda jaoks. Kes käib hommikul 5 trolli ootama, sa on ju? Mina olin antud hetkel seal videos, olin alleel jalutasin. No mitte sportimas pigem vist kontsades? Sportides. Ja ütleme, kontsades käimine on siin päris sport, kui sa pead seda väga palju seal tegema. Ja video on meil filmitud Tartus, mis oli ka minu jaoks selline, et kuna see tiim, kelle ma valisin videot tegema, sest nemad on Tartus, ütlesid, et kui teeme Tartus, mis on väga hea nagu... Lihtsalt nagu asukoha mõttes, et ei pea kõik kesorti Tallinnas tegema. Et ja Tallinna kohad on ka tihti peale kasutatakse juba kõik ära, et sa saad kohe pildi järgi aru, et noh, näed, see on seal või see on teises kohas. Kesime Tartus ja Kammi vabrikus filmisin siis need tehase seenid. Kas sulle üppas mõni mööda käia ka kaamera ette ja üritas sinuga pilti teha või ergutada siin, et jah, hooksamalt, hooksamalt?
sinna kaadrisse küll päris ei hüppanud, aga olid ikkagi spetsiaalsed inimesed, kes hoidsid neid. See on mingi põhijooksurada oli, jah, et minu see oli täiesti kottpime allee tegelikult, mille me siis ära valgustasime. Ja siis ikkagi on mitmed inimesed teid seis, ma vaasin, nii ilusad lillad puud, oo, tegid valgust, on ju, valgust tegid pildid sõnaga seal kogu aeg ja see on mingi põhijooksurada oli, inimesed jalutasid koertega ja jooksid, et siis need vahepeal pidi natuke hoidma kinni või siis mööda laskma. No selge, tundub, et sul on ikka väga seiklusrikas aeg olnud siin vahepeal. Aitäh, on küll olnud. Ja siis me ootame põnevusega, mida teed sina poolfinaalis, sest et see nüüd ju juhtub päris kindlasti. Ja see nüüd juhtub, jah. Aitäh sulle. Aitäh.